lero pa Nyasa Voice Box mkulu wina akuwauza olemekezeka a Profesa Peter Mutharika kuti ayi musavutike kuwalongocheza Amalawi zambiri. Amalawi tikudziwa kale ntchito zanu ndipo ife sitikungodikira kuti ayi mubwererenso pa mpando wanu mudzapitirize zimene inuyo munkachita. Tindikale modzi pano Nyasa Voice Box kuti mumve mkulu ameneyu ndipo akamaliza mutu za maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Amene makumana ndi a Profesa Peter Mutharika mwauze kuti asamavutike kulankhula zambiri kuti akazalo waboma zapanga zakuti ife tikudziwa zimene wamapanga ndipo ife tikuabwezeresa pa mpando uwu chifukwa tikufuna tizidya nsima mamembala athu kuchali chikwazidya akamadya mamembala wamapereka panopa mamembala sakudya sangapereke sungauze suchoperekayi munthu yowalebedeka kale ninjala timulalikira bwana tikulephera kulalikira ife tikulephera tukauza anthu kuti tabwera nikusoko kuno mwimapa tikupempherera anthu ali ninjala kuchalichi anthu akujomba agona ninjala kuti achoke kwa wabwere kuchalichi ayenda bwanji munthu asavutikiso ndikumanena zambiri apita muzongozo tati muvoteredwa ifo choti aufuna anthu azidya nsima basi tidye tikhale pasi awawa alipowa zikomo kwambiri atipha zikomo opusa ndife oti ife timati ndabusa nzathu zikomo aonesa umunthu wawo tadziwa koma pena ukalozedwa umakhawalozedwa ife tinalozedwa maona ngati kuti ndabusa koma itisabusa iti wazikoli